Rhys, ti eisiau mynd cyn ni fynd mewn i'r ysgol? Pai bita, rhaid na i gyd, ni angen nhw ar gyfer y brwydr bita zedi. Come on. Ar fy ni mi, Mai. Evan, Ryan, Summer, Lowry, Amara, Lily, Team Alice! Ac ar fy nhim i, Kyron, Lou, Eva, Miss Reeves, Katrin, Safia, Faith, Team Reeves! Beth yw her heddi, Dennis? Gweld anadl pain o'r criw yma sy'n drewi mwyaf, efe? na. Gweld faint o rain gall bawb stwffio o'n ei cegau cyn mynd yn sal? Na. O beth e? Rhain fydd tanwydd ein ceir roced ni. Ceir roced? Ond mae pawb yn gwybod, yr unig beth mae mint yn adweithio gyda yw... Beth sy'n mynd i digwydd pan ni'n rhoi nhw'r mint yma mewn? Mae'n mynd i ffrwydro. Mae fe'n mynd i ffrwydro. Tesgu bob man, ie? So beth am ni agor yr un yma, a ni roi... Faint chi'n rhoi mewn i ddechrau? 3, 2, 5... 6. Wych o'n nhw! Oh gosh, oce, wel, chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd? So chi'n barod i camu nôl? Pawb yn barod i camu nôl? Glai. O! Beth am ni weld beth sy'n digwydd os ni'n rhoi'r holl paced mewn? Ie? Yeah. Oce, grêt. Os ni'n gallu llwyddo roi nhw gyd mewn ar yr un pryd, mae'n mynd i wneud fwy o ffrwydro, yn dwi? O, mae hwnna'n gwaith caled, yn dwi? Ti'n di arfer i syched. Felly, Al, wnaethon ni weld bod angen cael y mint mewn i'r botel mor gloi sy'n bosib. Felly, dwi wedi dyfeisio'r teclyn yma i gael seithi dim mewn ni'n go. O, da iawn. Be ti'n mynd i wneud? Wel, fi'n mynd i... A fi'n neud un arall. Wel, ni'n cael lot o hwyl fan hyn, Rhys, ond fi'n siŵr nes i sôn rhywbeth am car roced? Wel, beth sy'n pweru injan mewn car, neu roced, neu unrhyw beth? Ffrwydrad. A os ni'n troi y botel ar ei ochr, a roi y lwynion arni... Car roced. Y car roced yn mynd pella bydd yn ennill. Chi'n barod? Barod! Mae'n bryd am y frwydr fawr. Brawd yn erbyn brawd. Pwy fydd yn cadw ei nyrf? Pwy fydd yn colli parch? Drycha, mae rhaid i'r bos gamu mewn i wneud yn siŵr bod Rhys ddim yn cheto. Ond mae'r amser am siarad gwag ar ben. Amser am y ras. 3, 2, 1, Rhys gath y dechrau cyflyma, a mae gar e yn mynd ar teclyn lansio gyda fe. Ond nid y car cyflyma sy'n ennill, cofiwch, ond yr un sy'n mynd pellach. Ond fel mae'n digwydd, car tîm Rhys at bella hefyd. Wel, oedd hwnna'n hwyl, Rhys, ond ni wedi bod bach yn wastraffus, ti'n meddwl? Wel, ffordd wy'n gweld i Al, ni wedi arbed y plant rhag yfed yr holl botna a bit ar lotion. Felly fydd y deintydd yn hapus. A gallwn ni ail ddefnyddio'r boteli yma ar gyfer arbrofion arall, gallwn? Ti'n gwybod beth, Al? Na'r beth call cyntaf ti wedi heri.